Ok, hello, Pi Dawta Menta pa dam maw? He, dam bai ngei. Nang tu tung hi Zomi lengthete hong kidem khempeuh tawh kithuah khawm kha ci lang mate. Amau gam tomtom pan pai ci lang na kithuah khop sung uah bang nopsa ni hiam cih nang in nopsakna khat nong gen kha thei dia? Aw, hi amau lasiam khat ahih ciangah maw, ei Zomi sungah a dawk. Tua ciang zong pil thei sa ing e, kithuahnate ah maw, zong hehpihna gim lua hi a khawng ci se in maw. Tua khat in i lungsim hong khoih e maw. Siate tawh na kithuah kha hia? Sia Zel Ke Kam le Sia Teng Khai tawh giak den maw. A tua ma la giat. Nang tu tung hampha ci, sia teng tawh la kithuah kha, lasiam teng tawh la kithuah kha ci lang. Hong pakta peuhmah ngei zong. Mailam ah a kidem dingte khawng bang le nang bang kiging, tua ci kiging khol lau cin cih khawng gen nop na nei a. La kum kik a maw, tun kum li a khat vei hi ven maw. Kum kik ciang kidem kik dingte bang hi leh. He, hi dan la kidem bel bang cing dia maw, la tampipi tak mah i ngaih kul maw. Tua ciang a tu le tu a damtak a piansen ding maw. Kiging khol maw. He, he, va kiging khol ding. A hun khawng ciang buai teng tung tua bel lem lo maw. A tua dan. Ok, ok. Lungdam ei leh, Topa'n thupha hong pia hen aw.